Dong mukaga hichi along PGR alam kia putha kachisong. PGR along le along kido atumaphan katharlia sai claim vek nangji. Katharlia saya mo claim ji aphan arni pangdakpon PTKA kachisong saya mo an susisi. Rat pen edon inut nang barsi kachisong pangtang ponji pusi dong mukaga hichi along kachisong along klam along pen lam the pangdakpon. Kedamtang citi ni phain koira trok arni dong mukaga hichi along Karbi Student Association lapen elai satum jelangsi PGR along le along kedua tumaphan ketharle sai amo claim serak nang jipu kachisong padupon Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR along le along katharle sai claim thek thelopu chipudak non claim un elo pulote claim un epu chipudak non rada phan kapachubai ing ton milo Kedam tanga pora hot katharli ji aphan hukum kipi alo kipi ke ahok kali rad aphan kapachubai chot lasi claim thek the pulote nang chithan daknon claim thegatum aphan pa claim nang pusi council aphan lechong rong pharpen ke jongpon padu Jeklojon trok ansuse plengdet apheta PGR alongli along kido atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la anar nilote ketharle asai aphan claim back popu rad aphan lamcha kipi thek longlelang thang alamta klardak longlelang lasi komantu lo PGR alongle along kido atumaphan katharle po komantu lo katharle ji aphan arni lapen apor ki hot po pusi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachisong along klam along pen angtong ingti kathar karjupon pado News Desk Report Public TV Karbi Anglong Komara bang ya hok pet mak ke claim ki bang mak ke claim mak katubai da ing ton milu lapin claim un e pune claim ke pukogoi thenang litum ke rat atum phan katubai pe rat atum ta lule rat tum chini atlo Sarada nang tang theket lo langson jasemet bet tangke lake rak phan kapal luchot ke damtang eviction notice ki pi halata ahok pen eviction notice ki pa megali halaso eviction notice ki pita rat aphan kapal luji phansi nikre phok ki halaso hunda lake rat aphan kapal lu ke bai aphan itum claim lo ke pu halake kapal lu phan to lapenan parta eviction notice pidet pen stay order doni kora hini tum sikelong chot lapen halake ahok pen ke doni kora hini takali lapen stay order dia ka doni kora hini lo lapen halake stay order da selepet kali Karbi Anglong Autonomous Council tum kapang kri Karbi Anglong Autonomous Council tum dak tim Karbi Anglong kachari tum eviction ke claim kang tum ke posi akes ana kp long isia lam erset rung set Karbi tum hai et loku anu tin adon tin Karbi ku kacepat temen kace song hala sotomon ke jablong da selepet eviction claim nang dipu arti ki pipe puniling kubangke lapen ke claim kang tungte po bangke hala so hut high court long case kido ta Karbi Anglong Autonomous Council and standing council pan chetoy dunde advocate chetoy dunde hala advocate chetoy dunde dan posi alang litum stay order ta kelong lo lapen stay order kelong ke doni kora hini bet lapen hala anpars don Christian ke batum trainer ke Christian ke batum dolang hala tum ke stay order la son thangna ta awe lasi alang litum ke eviction claim tim pune claim un tame hala bangke claim bank ne jong lapen alang litum rat tani tum wali si political crisis ke dok un edera posi alang tum claim ke dalasi un elo pulote nang thanda koi hek thelo pulote nang thanda koi ke thega tum tu lapen ke claim dia ning ke hanga tum tu mo ke alang tum rai krim un down e rai krim pule alang tum siksa kamo Karbi Anglong lo amana penga le jana potro si alang tum la somang siklar da patinu lapen parda eviction ke claim nong si alang tum non ko bang un elang apor en chatang law enforcement bang dak state government nang pipe pulote la bang dak jok ni election जीतेगी तुम साथे इलेक्शन जीतेगी तुम साथे इलेक्शन जीतेगी तुम साथे PGR मत इलेक्शन करो PGR मत इलेक्शन करो PGR मत इलेक्शन करो नो इलेक्शन नो इलेक्शन नो इलेक्शन इलेक्शन जीतेगी तुम साथे इलेक्शन जीतेगी तुम साथे इलेक्शन जीतेगी तुम साथे हमारे मांगे हमारे मांगे हमारे मांगे เ
ทางอาชีพเลยเป็นกาเจสงนอนปีนี้อันนี้นะบางแกปีนี้แกก็ปีโลไปอาชีพเราตาเลี้ยงแล้วนอนนะบางแกจีดีอาชีพเรานอนเทียอาชีพเรานั่งกิเลตุปุจีโกจอนทรอกซีอานะอปอนังเลเอร์โลเสตาปีนี้อันนี้อันตาการเบียงลงออโตนอมัสคาวน์ซิลเป็นนิลิตุมลับวันอันนี้บางแกอีวิกซอนพันเคลมปอนปุปีนี้อันนี้อันตาลำจากบางเทคลงเลยล่ะทางลำตากลาดดักลงเลยล่ะปีนี้ละบางโซกัจเจสงอาจจะตายเป็นปีนี้เลทฮอตเมการเบียงลงออโตนอมัสคาวน์ซิลกัจจารีปอนอาซียมาเกให้ตุลิรามรองหังเป็นกระเจงล็อกทีมการเบียงลงพันปีกลาดดักเป็นini tum karju nengkel halo koman tulo eviction ke klempo koman tulo kat harle po arni la pen apora bang than pe klar dak nang po la than pe klar thek thit ke bang ke ka che song bang ke la ke ni tum ke sang thek thelo la hello pini cm ke hai ka chini nenge bang ke Dhansiri arat non puta kemisena to war chelengdon longle pen la Lason si lakha kriser kem Dhansiri constituency ke parlo difu ahemti ko le udam detta henuni dal dili pen difu matipong worpon pot atowar kemisena to war non puta kachelengji aphan school loke charlia somaratum kedam kebang kisuki un e pen chenglo asona ki sung pen non puta akisung pen jokpanun e pen la pinpor dami Karbi Anglong Autonomous Council Arta Troxike Braketom Anang Pleng Edlo Bonta Karbi Anglong Arlo Kaching Thora Moke Lapuan Betlang Maputa Kachirok Togara Tum Chithan Ponrenti Lasin non Kachari Bom BJP Sarkar Ki Kidoke Lak Arada Phan Kanghon Kajinso Thek a Sarkar La Potsi Karbi Anglong Autonomous Council Akijake Theki Dingatum Karbi Anglong Arat Aphan Ingjin sora kaching thuramo kepali ji aphan pinang an rongarat atumpen kachuningri padupon News Desk Report Public TV Karbi Angla